Kardom jirpo jirpi atum. Non neli kedo abang ke dak Japralangso jutang aklam alongsi dolo. Lapen non ladak tiki pirang an tang ma. Lapen sina paklang ponpo. Ta nonsi vang lo yo. Tangte pulang bo nonsi pinok lang. Lapen nang nang nombor mon neli nangpaklang pon lapu de ho. Kecheng pen kejut an. Nonsi klem idam lang lang yo la Japran jutang aklam an. Langmepik an non de, pirthepik an de. Jo, pirthepik. Langmepik. Dokter lo ma. Thank you lo de. Jo, pirthepik an. Langmepik. Non abang ke ladak laso Karbi Hemtun alongsi lutdampo jo. Laso hem alongsi lutdampo jo. An langme ne. Paklang. So Hemtun si lutpo jo. Room thepik an. Alang dak situ lo jo, langmepik. Ini kasengkam. Jutang aklam, Japralangso jutang aklam ini langmepik an. Lapen nanglitum ta vang iknon. Lapen an cholo. Lapen kadokave ta jutang kachinghon korte ingjir kadokave sarpi sarpo aklimang ta do-an sitame vangpet non lapen ladak kelang dun pen ning kepron nang lapen an cholo. Pen non neli kedo ke ladak Karbi Hemtun alongsi dolo. Non abang angsong si dolo, angsong pen abangsi dak ahongjai an ke nangpaklang lapo. Drone abang ke jalo sita angsong pen paklangpo, drone asonpo. Lasi lang pon de ho. Ladak Pulonthu dokan hithi mate la Pulonthu si dodampo jo, lapen nang langdun non. Arlo an pipi kon an bang kim kerang tang ne. Kena paklang pon lapo jo. Tang pakai pakai lo bo ho. Langmepik lo hedi. Lapu abang ke jutang hem anung abang lo lapu abang ke. Labang ke isi isi lo. Pen ho ladak angsong pen abangsi nangpaklang pon thupo pon non abang ke. Already jo la air jirpo atum si lo kelang dun jo, sonso paklang lo lo ho dak ke ho. Jo nonsi ke chotong nang de. Ho. Hem si lo di ho jo. Ko-an tong langme ni, ko-an tong the ni jo. Jo, lamang ke. Thepik an lo, langmepik an. Jo. Kim lang di. Oh, tangme tangpo ke ante. Korte ingjir do-an aphanta, dak me kedo abang ke Japrajan, Japralangso jutang aklam alongsi dolo. Lapen non ladak kekim kerang an ke tangte cholang. Lapen laso video kelang chonghong bomnon lapen laso channel along mat ladak Japralangso ta thek ponlongpo. Lapen puthot ako pini lason video ako lang pon bomji aphan lapen ta ne channel ta subscribe tha lapen video lang sem like pinon. Lapen non nelong ZKYF aphan boys atum ta, osomar atum ta chepate longlo ho Miss ZKYF aphan bon, lapen hadak langdun nang pate bom nang. Non chepate bom ahut ke. Nelitum chepate bomlo non, la pining ingdeng thomkep ra, la Karbi Riso Nimso Havar Aje aso aphan non sami lapen thave thave doji. Laso aphan non chepate bomlo. Si non abang ke thare atumsi non charli bomlo. Pen hapu ahin abang ke sami atum ta charli bomlo. Lasi tang non karo bita dak Japralangso, Karbi Japralangso aklam along, Cultural Complex, laso, la Miss lapen Mister ZKYF pining laso nongve patepon ke, date 3 nongve si patepon. Date 3. Oh, si, oh. Kadokave la Karbi Anglong arat atum tame langnon dak Japralangso along. La, la, la. Ardi si no. Lapen pu alangli ahin aphan tame itum chera dun nang, lapen alangli YouTube channel tame support nang, kadokave ta. La, choro lo de. Pen non thu ZKYF General Karbi Youth Festival, mate Karbi Riso Nimso Rong Aje along abang ke dak Japralangso jutang aklam along abang ke thik thik lang langmepik an jo lang pon bompo. Pen lang pon pu bomnon jo. Pu on langlo jo. Pen duk lang neli paklang pon non isi Hemprek Jack abang. Non kedo dak Hemprek alongsi dolo. Lapen pini a video, lam arjan video abang ke la-an chotlo. Lapen puthot ako le chetong thu nang. Lapen neli channel subscribe lang pute subscribe tha, lapen like pi lang pute like pi tha, lapen ansi laso pachethang nang. Lapen nangtum jirpo jirpi nangtum amai chethak la-anlo. Lapen an chotlo, mo puthot a video le chetong thu nang.